Luto kami ng banana Q dinner. Ayan, oh. Sarap. Ayun, oh. Tinuhog-tuhog sa stick. Ayan, si Bunso, oh. Bili na, guys. Tender ham. Tender ham. Ang isa daw. Mahal kasi yung saging. Ay, balik ko. Balik ko, Bunso. Oh, mapasok ka ng ano. Mapasok. Si, kumpleto. Dalawa-dalawa. Anin? Saging. Oo nga. Ayan. Aming banana Q. Yes. Kain tayo ng banana Q. Ayan. Oops. Banana Q. Ah, sarap. Ini-stick-stick.